Tule mänkutöölle ja saa osa meeletust möllust. Muusika. Retromängud. Cosplay. E-sporti turniirid. Uusim tehnika. Eestis loodud videomängud. Ja paljud muud üllatused. Kõik see ja enamgi veel 30. septembril Ülemiste Apollo kinos. Rohkem infot mangudeo.ee. Daamid ja herrad, poisssüdrukud, teie kõrvadesse silmadesse on jõudnud teine tase, see on Level Ühe iganädalane podcast. Mina olen Sten, minuga mikrofoni ümber nagu ikka Andri. Tervist. Ning te kuulete, vaatate saadet numbriga 441. Kohe alguses väike lugu sellest, kuidas ma tulin täna hommikul kontorisse üle 5 kuu esimest korda nagu tööpäeva tegema. Ja siis keegi oli mu kõrvaklapid ära rütrinud. Aga selle eest tuli mu laual 3 tassi ja 2 hiirt. Arvuti hiirt. Kas sa tunned, et need arvutihiirte omamine on väärtuselt kallim kui need klapid? Ma ei tea, mitte ükski neist asjadest pole minu oma välja arvutus üks tass. Okei, okay. Et keegi oli su tassi tagasi toonud või? ei, see oli seal. Lisaks sellel oli veel 2 tükki siis. Okei, okay, okei. Okay. Aga selles mõttes, et maailm muutub. Mm-hmm, me oleme pidevas pöörlemises, liikumises, kõik asjad. Ja miski pärast täna hakkas puus valutama ja jalg ka. Ma ei tea, kas see on vihje. Ma just hiljuti sain ühe leveli liikme Siimuga kokku, kes ütles, et ta ei saanud viimased 4-5 päeva kõndidest, et tal oli puus nii kinni mingi närvivalu. Ja siis ma küsin, et kas ei ole 30 veel ju? Ei ole jah. Siis ole vait. Sa ei tea mitte midagi. Sul ei ole õigusi. Jongi, no. Sa mine ja ole õnnelik, et sul on pohmakad kerged. Mm-hmm. Jep. Selge, liigume kohe kommentaaride juurde, ärme raiska aega. Discordis Kabala Kõnts vastas meie palvele ja ütles, et ma pean eelmise saate kommentaariks ütlema, et ei ole üheski lennuõnnetuses osalenud isiklikult. Aitäh. Mm-hmm. Aga kaudselt. Jaa, mul see terve perekond surma. Joo, Heidi. Got dark really fast. Yeah. XD kirjutas reisidest rääkides. Selle kajaka juhtumi pärast ma autoga Euroopas reisingi. Ise lähed millal tahad ja tuled kui tahad, sõidad kuhu tahad. Lisaks veel see suvi sai ka Balkani maades käidud kaasa arvatud Montenegros. Minu Montenegro top 10, mida vaadata. 1. Mäed. 2. See üks silt seal pealinnas. 3. 10-kilomeetrised kiirteed. 4. Mingid rannad mööd rannajoont. 5. Prügi ja sitt teede ääres. 6. Kõrat raskeks läheb 10 asja leidmisega. 7. Küsimärk 8 profit. 90 panemata jäänud. Kuidas sa sellega nõus oled? Nädalavahetuse sihtkohaks okei, pikemalt olles puhub tuul ja põõsad rulluvad üle tänava suhteliselt korrektne hinnang. See ongi, me oleme ka mingi kuredi 6 ööd ja siis see oli suhteliselt perfektne pikkus sellele. Ma täna hommikul vetsus olles sattusin sinu elukaaslase clickbaiti peale. Ja siis ma lugesin täpselt selline õige pikkusega tekst, et sa loed selle vetsusoleku aja jooksul läbi ja siis tegelikuses sa saad aru, et siin on petetud. Te ei saanudki skämmi oma taha rendi autoga. Ma lootsin, ma nii räigelt lootsin, sest see teema püstitus oli, et oh, lahe, Sten sai skämmi. Et ei ole kahjuks ainult hiinlased, kes sinu krediitkaarti ära varastavad. Ja. Mm-hmm. Ei tea, sel korral läks tunduvalt, ma ei tea, kuidagi muretum oli muidugi oli case selles, et meil oli ainult ühel päeval see auto, et ei pidanud nii pikalt muretsema, kui Itaalias oli see, et sõitsime ka rendi autoga ringi. Ja siis ma ei tea, mitmendal päeval ma hakkasin neid arvustusi lugema, kui kõik olid mingid 1-star ja siis mõtlesin, heakere küll, ma enne ei hakka Liinale ütlema, kui me oleme auto tagasi andnud. Kas reis läks siis viperduste vabamalt see tõttu, et te nagu plaaniste vähem, kui nad te tegite seda 3 kesti ära. Jah, meil oli konkreetne plaan, et oleme põhimõtteliselt ühes kohes ja siis ühe päeva jooksul sõidame autoga võits ringi. Okay. Aga see oli need suht lähedased kohad. Aga no õnneks seal ei olegi midagi vaadata. Mm-hmm. Välja arvatud need top 10 kohta. Nüüd aga liigume Starfieldi lainele. Meie Discordis Mr. Big Beepi Laba Daba Ding Dong jättis sellised kommentaarid.
Starfieldi laadimiste probleem ei ole mitte riistvaraline, vaid pigem see, et see kuradi Creation Engine 2 on täielik prügi. Bethesda oleks pidanud kas sellest loobuma täielikult või arendama päris uue mootori. Vist ei käi nii lihtsasti. Olles seda juba 1.09 alates mänginud, 20 tundi sulgudes, sain kokku ja tegin Steamis refundi. Jah, mäng on alguses igav, aga ta ei lähe kunagi lõbusamaks, vaid vähem igavamaks. Okned võimed on ägedad ja New Game Plus on ses suhtes äge, et näed ennast paralleeluniversumis ja alustad uut mängu. Okei, spoiler. Oma kogutud võimetega, aga main story kohta on see meh. Alguses saadik ei ole usutav see story mingi 30 minutit pärast seda, kui oled mongol kaevur, oled kosmoses. Selle kohta nii palju, et sa saad ju enda seda backstoryt valida. Sa pead hästi palju enda peastu enäoliselt siin ka tegema seda rollimängu. Minul oli see case, et ma valisin, et ma olen diplomaat ja siis noh, alguses ütles, et oh, mis sa tegid, et siin siia saadeti. Siis noh, mõtledki välja, et mis sigadustega sa hakkama oled saanud. Allanil on õigus, et ehk aasta pärast on parem plus moodid, kuigi see pole ka okei, et lased sellise poolkõva mängu välja ja ütled, ah, mooderid teevad selle mängitavaks. Nõus! Väga kinnus. Ning teine mündi teine pool. Ma saan aru, et saatejuhid on liberaalsete vaadetega elus ja kõik võivad kõike teha, aga miks ma pean mingis kosmos RPGs valima pronoune? Mind viis see korraks mängu immersionist välja ajuvaba. Kogu see gender identity ja pronouns on meie päris maailma 21. Sajandi reaalsus, mitte Starfieldi maailma sobituv element. Mulle tundub, et see visati lihtsalt sinna sisse, sest ülejäänud mängus ma ei näinud ühtegi kohta või dialoogi, kus seda oleks hiljem välja toodud. Juba Discordis vastasin ka sellele nii palju, et tegemist on rollimänguga ja need asesõnad ongi selle jaoks, et sa saad kehastuda selleks, kes sa ise tahad olla. Lisaks veel asi, et see ei kehti või ei sobitu Starfieldi maailm on täiesti jabur, sellepärast, et sa ei tea selle maailma kohta mitte midagi, kui sinna sisse lähed. Plus me võime ju võtta seda niimoodi, et Starfieldi maailm on meie nii-öelda päris maailma kauge tulevik ja siis saad ette kujutada, et mis iganes sajand seal on, nad said lõpuks ometi üle sellest, et peab pronounide üle vinguma. See on enam probleem nende see ei ole, jah, see ei ole enam probleem. See on, kõik on sellega ära harjunud, kõik on enda temper tantrumid ära teinud, jalgadega ära trampinud, maha rahunenud ja uute probleemide juurde peale edasi läinud. Kus üles see on jah, päris lahe tähelepanek, et sul ju et sul on võtta see energiajäävuse seadus on, et energia ei kao kuhugi, vaid nagu muundub ühest nagu asjast teise. Ja siis minust probleem on samamoodi. Probleemid ei kao kuhugi, need lihtsalt nagu vahetuvad. Yeah. Ja see on samamoodi. Ja siis see sama lause, mis sa tõid välja see, et tegemist on rollimänguga. Ja kui sa ei saaks rollimängus kehastuda selleks, keda sa tahad, siis ei ole ju rollimäng enam. Mm-hmm. Jumala loogiline. Jah, mis nagu... Ja kuidas saab, see on täiesti eraldi teemaga, kuidas saab mängu immersionist välja tuua see element, kui sa oled kuskil menüüs, kus sa venitad enda tegelast mingi pikaks ja paksuks ja laiaks ja siis sa mudid tema nägu ja valid talle erinevaid kõrdi näosi. Nagu, how the fuck are you immersed then? Kuidas see töötab? Ja siis jah, probleem on ikka see, et sa saad valida, kuidas sinu poole pöördutakse. Jah. Seal ma tõmban piiri ette ja, nagu. Mitte minu mängus. Ma just käisin läbi menüüst, kus oli 30 erinevat nina suurust, aga fuck pronouns nagu. Pronounist hiljem veel. Ja Discordist veel, aga see kord hoopis teisest Discordist. Ongi see selline haruldane juhus, kus saame rääkida, et kirjutage meile seal, kus me võime need asjad üles leida. Märk Oigi Discordis Mike kirjutas. Olles nüüd ära kuulanud teise taseme Starfieldi osa, jumala nõus, need planeedid on fairly igavad isegi siis, kui mul sinna asja on. See taimede asjade skännemine ongi prolli sellepärast nii tüütuks tehtud, et midagi teha oleks. What do you mean, et aastal 2342 ei ole tehnoloogi sealmaal, et taime liigi ühe korra ära skännib. Aga praeguseks 20 tundi sees ja mul ei ole väga mingit motivatsiooni endale mingit outpost ehitama minna, sest see space exploration ei ole üldse liigi tõmbav. Also, see on vist, sulgudes parandage kui meksin, üle pika ja esimene Bethesda mäng, mis major gameplay elementid on otseselt main story taha peitu pannud. Kuniks ühel hetkel tuleb konkreetne koht, kus kõik senised tegelased lähevad mingid omi asju tegema. Ma olen vist mingi 15 tundi mänginud selleks ajaks ja probably oleks enda elu väga palju lihtsamaks teinud, kui ma oleks kohe main storyle keskendunud, mitte läinud mingid X-side queste tegema, kus mu leveli kohta way liiga tugevad vastased kiirelt 1-0 tegid.
Jaa, võibolla tõesti. Ma eelmine kord, või noh, eelmine kord, kui ma seda kommentaari lugesin, ma ei saanud aru, aga siis ma jõudsin ka mängust natuke edasi ja kus ma sain selle gameplay elementi kätte ja mõtlesin, vau, see on tõesti päris huvitav. Samas, Skyrim kind of teeb seda. Nagu... Seal on ju ka ju see samas põhimõttes Skyrimis, et sa lähed ja tegelikult saad aru, et see peaks seal olema ja... Või nagu ma ei saa isegi sellest teemapüstituse tegelikult aru, et mis mõttes sul on nagu mingisugused asjad no, loo taha kinni pandud. Juhtus üks asi. Pange 15 sekundiks mute peale, siis ma ütlen spoiler 3, 2, 1. Jõudsin kohta, kus ma saan nii öelda supervõime. Okei. Okay. Mhm. Eks siis ma nagu seda paralleeli saab vist tõmmata Skyrimiga ka, sest seal on see Fusroda ja siuksed asjad. Mhm. Ühesõnaga, aga see selleks. Huvitav mäng on. Kas ta on nagu heas mõttes huvitav, et noh, mina ilmselgelt selle kuu jooksul talle sõrme ei suuda anda, aga ta on mul tegelikult isegi eel alla laetud. et mul on lihtsalt hästi palju kõvaketteid arvutil taga ja mulle ei meeldi vaadata, kui kõvaketted rohelises on, peavad mul alati piiri peal punases olema. Võibla. Eks siis ma laetisin selle alla ja ma ei ole seda käivitanud kordagi. Ja, ma vist ei ole pannud seda enda mängude hulka. Võib praegu siin ära rääkida kiirelt. Ma olen ka kuskil 20 tunni juures kõik on mina, Mike, Mr. Piipi oleme 20 tunniga jõudnud ühte punkti kuskile. Ma arvan, et mulle on see nüüd hakanud meeldama, et see kerge klikke ei ära. Ta ei ole nagu mingi sõike ta ei ole jätkuvalt see mäng mille puhul ma jõuan koju ja siis ma olen nagu, oh fuck, ma panen nüüd Xbox tööle, ma hakkan Starfieldi mängima. Aga ta on piisavalt põnev, et siin aegajalt ikka naasta. Ma saan aru sellest kriitikast, et see space exploration ei ole nagu põnev, samas ma pakun, see on nagu puhtalt minu spekulatsioon, aga ma pakun, et see nagu inimkond, see kasutajaskond, kes nagu reaalselt tahaks kuskil kosmoses ringi lennata planeedile ilma, et sa teeksid neid space jump'e ja laadimisekraane ja tahaksid ise maanduda nende planeetide peale, ma arvan, et see on nagu üpriske pisike. Ja see on, või noh, see on selline teema, et sa tead seda alguses natukene. Siis... Aga mis siis on see, mis siin seal ligi tõmbab? Lihtsalt ma olen ka nagu neid kõrvalmissioone teinud ja seal on nagu hästi, hästi ägedad asju ette jäänud. Me kuskilt ma ei tea, ühe missiooni käigus korjusin üles mingisuguse kontraband aitame. No mingi, ma ei tea, ütleme salakaup on ju. Ja siis iga tähesüsteemi nii-öelda tähesüsteemi sisenemisel siin skännitakse nagu ametivõimude poolt ja siis kui siin leitakse või kui see kontraband leiti siis mind arreteeriti ja siis sattusin hoopiski mingi suure kõrvalmissiooni otsa mille peale ma tõenäoliselt ei oleks pruukinudki sattuda, kui okay, ma ei okay, oleks okay. Nagu seda, kui see ei oleks nagu nii läinud. Et see on ikkagi natuke siuke Witcher kolmelikud elementid, kus sa teed midagi ja avastad ennast hoopis kolmandas, neljandas punktis. Et ta tegelikult pakub küll nagu neid üllatusi. Okay, okay. Et selles mõttes nagu see exploration osa on siis no, sa mõtestad selle natuke enda jaoks ümber, et see lihtsalt lähed tähesüsteemist tähesüsteemi ja vaatad, mis seal juhtub. Et sellepärast, et teises tähesüsteemis on veel üks kõrval, mis on oli see, et seal oli mingi täiesti tundmatu laev, on ju. Siis seal paluti, et kuule, et kas sa viitsiksid tšekkida, mis siin tundmatus laevas on. Ja siis tuli välja, et need on inimesed, aga need on inimesed, kes mingi 200 aastat tagasi hakkasid maalt sinna tähesüsteemi liikuma. Ja siis vahepeal tehnika arenes ja nagu nüüd tehakse neid üridi hüppeid kiiresti ja nemad sõitsid lihtsalt 200 aastat nemad aeglaselt järjest. Okay. Et see on, jah, siuksed asjad teevad selle ägedaks. Ja samas, kui sa nagu tohud siuksed väiksed lugusid välja, siis tegelikult see on ju see, miks sa tahaksidki siuksed mänge mängida. Ja siis nagu, mis ma alati siukeste mängude puhul olen mõelnud, et ma tahaks, et nagu oletame, et kui sul on need scenaristid, aina. Ja siis ma kujutan millegi pärast scenaristide tööd ette niimoodi, et neil on siuksed valged paperilehed ja neil on hästi suur põranda pind ja siis nad hakkavad nagu asetama et mingisugused neid nagu neid loopunkte või nagu neid story või nagu kõrvalmissioone siis nad nagu hakkavad seda puud ehitama ja siis kuidas nad hakkavad nagu ülevalt vaatas mingi kraanaga näha siis kuidas nagu need asjad nagu seotud on
Ei, see oleks päris hea. Aga niimoodi vist ei tehta mänge. Kus sa tead? See alati on võimalik alustada, kui ei tehta. Jah. Aga... Hui ei tehta. Hui ei tehta. Mike lisas veel Twitteris ilm, et raudselt üleni haisem mäng Borderlandsi kõik osad, mis kind of true meeldan. Seal on hästi palju sellised tüüpe, kes näevad välja nagu nad haiseks. Plus seal... sa käid kogu aeg mingites kondi hunnikutes. Jah, seal ma see mäng ei näe välja nagu seal keegi peseks ennast. Mm-hmm. Ühtlasi üsna häming, et Mustamäe Montenegro nali oli kuttidele uudiseks. Võt siis. Ma ei ole Tallinnast. Need olid kommentaarid sel nädalal podcast@level1.ee on see aadress, kuhu te saate kirju kirjutada. Lisaks jätta kommentaare YouTube, Discordi, Twitterisse, Facebooki, Instagrami ja igale poole mujale, kus te arvate, et me need üles leiame. Nii on. Oled sa midagi mänginud või ole? Mina tegin eile Gran Turismo esimest e-spordidu turniiri. Mm-hmm. Kuidas läks? Ma põdesin seda jõhkralt palju sellepärast, et tegemist oli mänguga, mille peale ma olen ise pikalt mõelnud ja millega mul on nagu isegi kokku puud, aga me pole kunagi varem sellega turniiri korraldada, me pole kunagi varem sellest turniirist kootsu ülekannet ootnud, eks siis nagu täiesti pea ees vette ja välja arvatud üks väike viperus, mis meil stuudios tehniliselt oli ja oli minu mõelest ideaali lähedane ülekanne ja mis mulle väga meeldis oli see, et rajapäeval oli siis 15 või 14 sõitjat ja tase oli üllatavalt võrdne ja me suutsime Red Bull ringi nii-öelda vihma hoiatusega sellel sõidu nii põnevaks teha, eks siis, et põhimõtteliselt sul oli vaja sõita 16 rada ja siis umbes 8. Ringile, 16 ringi, 8. Ringile see hakkas nagu vihma sadama ja siis põhimõtteliselt nagu, see kuidagi, kas see oli siis jäävihm või mingi asja, et nagu et üks hetk sa näed, et sul on nagu üldkaadri seal otse ülekannes ja siis kõik autod nagu alguses sõidad otse ja siis iga üks läheb nagu kuidagi sinna nagu muru peale. Ja sõitjate poolt oli väga positiivne tagasiside ja nüüd siis podcast ilmus päeval õhtul kell 8 on meil teine kvalifikatsioon. Nende peale siis kokku me võtame kummaski 4, kokku 8 sõitjat, kelle mis paneme mängu tööl suurte saali. Ja praegu ma ise olen suhteliselt kindel, et see finaal mängu tööl saab olema ääretult põnev, sest et meil stuudios oli lõpus vaadata, et chat töötas ja pärast ka mulle väga paljud inimesed kirjutasid, et kuule, et see oli räigelt fun ülekanne. Mm. Nii et on mida oodata ja ma saan jälle tõmmata linnukes, et oleme ühes mängus teinud head asja. Mm. No võt, see on hea positiivne. Aegajalt on mõnus, kui on väike vaheldus. Harva. Harva, ja. Sinna CSGO keskel. Jah, täpselt. Ise ma tunnen ka kuidagi, et Eestis ma arvan, et ka meie turniirikorraldajad on seda CSGO kogukonda piisalt ära rikkunud, et nad arvavad, et neil on nagu ainuõigus kõik nõuda ja olla. Ja siis kuidagi on nagu nii tore teha midagi kogukonnale, kes pole harjunud midagi üldse saama. Ja siis nad on nagu nii tänulikud ja kuidagi sõike nagu taaks veel teha vaata. Mm. Õnneks saab. Mänge on ka erinevaid, mida veel katsetada. Loomulikult. Nagu näiteks, võtame ette siis minu mängud, sest ma olen vahepeal mänginud päris palju. Ma isegi panud kõiki kirja Starfieldi juba, sellest me rääkisime. Aga üks mäng, mis vahepeal ilmas, on The Crew Motorfest. Oh, issand. Rääkides automängudest, eks ole. See mina... ei ole automäng, come on. Mina olen mänginud ainult, proovinud ainult selle trial versiooni, sellepärast, et The Crew Motorfest on igal platformil, kus ta saadaval on, saadaval ka nii-öelda 5-tunnise trial versioonina PlayStation, Xbox, PC ja mina pärin selle triali tööle, ma arvan, et mul on mingi 3,5 tundi veel alles sealt. Nii hea on, jah. No, kuidas ma ütlen, ta on elevant toas, see on nagu raske mitte rääkida sellest, see on praktiliselt Forza Horizon, see on nagu hästi vähe erinevusi. Sul on, aga kas ta nagu, vaata, semmoodi, et Forza Horizon on hea mäng. Jah, jah, aga no mööndustega jah, et see on lihtsalt kehvem, aga fakt on see, et sul on suur avatud saar, sul on suur autofestival, kus on absoluutselt kõik erinevad, sa saad kihutada Lamborghinidega ja mingi offroad asjadega ja vormelite ja muude asjadega, igasuguseid erinevaid sõidukid on. Nähtavasti on seal olemas ka see
ainuke erinevus, mida ma nägin, on see, et sul on olemas seal see The Crew kahest tutvustatud süsteem, kus saad sõita paadi ja lennukega ka. Mina selleni ei jõudnud, mul lihtsalt on see menüü seal ees. Aga üldiselt sõidad seal kaardi peal ringi, jõuad mingi selle võidusõidu, nii siis see viib sind eraldi sellele mingile ringile, mis juba on ette pandud, siis seal saad tagasi kerida, kui pekki läheb. Põhimõtteliselt nagu kõik, mida sa oled Forza Horizon näinud, on siin olemas. Nagu see vibe on täpselt sama. Seal ei ole isegi mingit sellist enda twisti üritatud panna. Mm. See on täpselt selline, joo! Autokultuur! Mees on kõige vingem asi. Holy shit! Kiired autod, ilusad veljed. Ilusad veljed. See on nagu, ta on okei, ta on nagu selline mõnus 60 mängu ma pakun. Aga, nagu, aga ma ei kavatse seda trialit lõpuni mängida. Ubisofti asjad ju viimasel ongi siuks, et täiega okei, 60. Ma ei tea, mida all on. Järgmisel nädal räägib. Võibolla, et on mega vaimustuses. Sest kas temale, ta päriselt mängib seda? Temale läks võtti, jah. Ah, okei, siis ta päriselt mängib seda. Ja. Aga jah, mina vaatsin, et ma sinna triali lõppu jõud. Ma ei viitsi. Ma nagu pole mõtet, kui nagu see tunne ei ole sama mõnus, kui on Forza puhul. See on kuidagi, mis nagu igakord Ubisofti mängu puhul mul tekib küsimus, ma isegi mäletan, millal ma viimalt, okei, ma mingi proovisin Black Flagi korraks uuesti, aga et kui Ubisofti mäng see on? Selles mõttes mitte väga, sest esimene The Crew, kui sa mäletad, siis see oli nagu full Ubisoft, see oli mingi fucking huge ass kaart ja siis sa sõitsid seal ringi, see olid mingi tornid, mida siin ei ole, kujuta, see on Forza Horizon. Sa ei pea mõtlema, et mis siin Ubisofti on. Okay, see on lihtsalt okay. Forza Horizon. Aga selles mõttes... See juhtimine on natuke vonkim. Et see, et kui te ei ole enam Ubisofti mäng, siis tegelikult mulle võibolla natuke pakub. Aga sa saad tasuta proovida. Selles on nagu päästevõlekõrs, I guess. Okay, et sa ei pea ostma seda. Okay. Aga näe, et nagu kõik kõrvale jättes, siis ma ei tea. Üks asi, mis mulle ei meeldi, on see, et sul on nagu sul kaardi peal mingid NPC-autod sõidavad ringi ja siis nad jäävad pidevalt ette ja siis on nagu tüütu. Mm. Ja semmas, et Forsas sa said ju neile väljakutsed esitada? Minu mõttes seal olid ikka, need olid teised asjad. Seal on need võidusõitjad ikka. Seal sõitsid drivatarid ringi. Jaa, seal sa said teistele sõitjatele väljakutsed esitada. Ja siin on lihtsalt nagu mingi suvaline vello sõidab. No, ma lähen tööle täna. Tule eest. Jaa. Okei. Okay. Et elu ei jää seisma selle saare peal. Okei. Aga rääkides veel võidusõidumängudest, siis eelmise nädala jooksul on leidis aset tähendab selline asi nagu Nintendo Direct ja üheks asjaks, mis nad välja kuulutasid, mis kohe ka ilmus, oli F-Zero 99. Ja see ütleb põhimõtteliselt kõik ära, mis on vaja öelda. See on F-Zero, aga lihtsalt järjekordne Battle Royale, kus on 99 mängijad korraga rajada. Räägi, mis asi see on, mina ei tea mitte midagi F-Zerost. F-Zero on üks Nintendo mänguseeritest, mis on jumal, kõrdi viimati ilmas Gamecube peal äkki või? Okei, ühesõnaga peaaegu sama vana kui meie, jah? Super Nintendo peal ilmas esimene osa, see on mingi futuristlik võidusõit mingi ringraja peal, see on mingi siuke hover car võibolla. Siis ta on siuke hästi tuus ja nüüd nad lasid Nintendo Switch Online välja selle Battle Royale versiooni, kus ma ei tea, mingi teed neli ringi ja siis iga ringi lõpus võetakse sul ports ära, ports sõitjad maha, sellepärast, et nad ei suuda kvalifitseerida selle järgmisele ringile. Okay. Ja siis sa üritad seal massi sees ellu jääda, sul on mingid põiklemisnupud, sul on üks nupp, millega sa teed mingid spinni, et teisi vendasid välja lüüa. Kui neil nagu need elud nulli lähevad, siis nad on ka mängust väljas, saad nii-öelda, sa saad sellest mingid boonust ka äkki vist, kui sa neid suudad ära tappa. Ja siis on mingid muud boonused, mida sa kogud seal, et saada mingid lisabuusti juurde, mis viib sind nii-öelda teiste sõitjate kohale, eraldi rajale, mis aitab sind kaasa. Aga ma tean, tore fun on. Hästi hea lihtne aru saada, mis toimub ja siuke mõnus adrenaliinikas. Kas Battle Royale on veel elus või? No, F-Zero 99 on kindlasti.
Nintendo jaoks on... Fortnite on kuule, come on, kogu aeg elus. Fortnite ei ole ammu enam, sest Battle Royale on kõike muud, no. Ei, no seal on Battle Royale ka. Pupkin läheb ka minust okeilt, ei va? Vaatame kohe. Kas ta on, minu arust peaks olema ikka jätkuvalt seal topis. Vist on... Lihtsalt nagu see cultural relevance on see, mis on nagu vits ära vajunud. Tõenäoliselt. Mm. Eks nagu jah, sul mingit hästi palju mingit uusi Sunraising teed vist ei tule peale. Praegu on Steamis kolmandal kohal Apex Legends Battle Royale. Ja siis neljandal PUBG. Okei. Okay. Mis esimene on? CSGO. Ah, vabandust. Ja teine on Dota 2. Ei pea küsima, mis esimest 2 on. Ma lihtsalt nagu aega ajalt sinna tuleb nagu mingisugune... Noh, mingi asi üllatab. Naraka Blade Point on kuuendal kohal. See peaks olema minust Battle Royale. See nüüd on ka mingi uus asja. Ka mõnda aega tagasi ilmus. Okay. See mingi sõike... idamaiste hõngu annab. Mm. Pa. 2021 oli mingi initial release. Äkki siis oli early access midagi sellest. Tavai. 60 mängijat on selles. Aga jah, tundub, et Battle Royale läheb enam-vähem okeilt ikkagi. Mis veel? Hästi palju, okei, okay, mitte hästi Kõik olen hästi palju vist. Logiart Grimoire on selline mäng. See on põhimõtteliselt Picross. Me oleme... samad vennad Jupiter, kes on teinud kõik need Nintendo Picrossi mängud. Nintendo Switchil ilmunud Picrossi mängud ja 3DS on vist teinud. Ja minust nad tegid vist selle Mario Picrossiga kunagi. Ühesõnaga nad tõid enda uue mängu Steami. Ma ostsin selle kohe innukalt. Ma ütlesin, et oi, see on idekas asja, mida Steam teki peal mängida. Siis panin ta Steam teki peal tööle ja siis nüüd ütlesin esimese asja, et sorry, Early Access siis, mis ta praegu on. Early Accessi ajal ei ole meil puldi tuge, meil on ainult hiire kontroll. Siis ma olin nagu, fuck, ma ei viitsi sellised mängu mängida arvutidega. Aga kas sa Steam Deckile hiirti taaks järgi panna? Ei, aga ma siiski läksin arvutida. Ma olen mingi, ma ei tea, 9,5 tundi vist mänginud lihtsalt Picrossi. Aga seal on see element, et sa nagu avad neid pilte, on ju. Noh, et kui sa lahendad selle mõistuse ära saad pildi, ma ei tea, siin on õun, siin on puu, siin on mingi, ma ei tea, siin on tuul ja sellised asjad. Ja siis ta annab sulle mõistatusi ja sa pead mingi no, erinevaid asju kombineerima, paned mingi 2 elementi, 3 elementi kokku ja siis ta lukustab lahti uue mõistatuse, mis siis mille lahendamisel sa saad uue pildi, mis on järjekordne abivahend uue mõistatuse puhul, et see element natukene hoiab värskene seda. Okei. Okay. Ja ma ei tea, mõnus. Need on selline head mõnused sutsakad, mingi 2 minutit maks lahendad ühte seda kuriti ruudukesti. See on tim. Okei, tegelikult rohkem, kui sa teed neid 15 korda 15 ja 20 korda 15 ruute. Siis läheb rohkem. Aga see on hea viis, kuidas trackida seda ka... Kuidas sa ära väsid. Tähendab, mul on nagu see teema, et ma mingi öösel mängin neid ja siis ühel hetkel sa tunned, kuidas nagu need ajad muutuvad kogu aeg pitkem. ja siis saad aru, et okei, nüüd on aeg magama. Ehk siis mingi, et sa nagu, et... Mm-hmm. Ja mitte päris nii, aga okay, ekka okay. Siin ja siis veel mõtlemist proovisin. See on mingi üle mit... see on nagu üle mitme kuu tagasi ilmunud mäng. Humanity on ka selline mõistatamise mäng lihtsalt seisis mu PS5 kette peal, aga mõtlesin, et kaua võib paneme selle tööle põhimõtteliselt kehastud mingiks spiritoogiks, kes juhatab inimesi teispoolsusesse et ma ei tea, kuskil limbos olete, see on nagu Lemmingsi versioon, et sul on nagu inimesed liiguvad, mingi trobikond liigub, siis sa pead mingid käsklusi jagama, et minge vasakule, minge paremele, siin tuleb hüppata, siin tuleb teha suur hüppe ja siis samal ajal on sul mingid suksed erilised kultsed mehikased ka, keda sa pead seal levelis kokku koguma ja siit pead mingid nuppudest üle käima enne, kui sa saad, ma ei tea, kuskilt üle silla minna ja hästi palju sellised olukordi. See on ka selline mõnus vaheldus. Täpselt samamoodi on selline chill. Ning viimane asi. Veel üks asi, mis on hästi palju selliseid asju on viimase ajal proovitud, mis on mu kettel lihtsalt marineerinud. VR Skater. Aha. Nimi ütleb kõik, see on virtuaalreaalsus mäng, kus sõidad rulaga. Mina
mängisin seda nii, et ma tegin ainult mingeid etteantud spotte, kus pidid nagu trikke tegema ja siis noh, kogud punktisummat. Seal on mingid võimalused, et sa saad lihtsalt niisama ringi sõita ja mingid konkreetsed rida teha ja need olid, neid ma ei hakanud sinna ma ei hakanud ronima, sest on ikkagi virtuaalreaalsus mäng. Mille peal sa mängid seda? PSVR 2. Ehk siis ja puldiga? Jah. Kas on, seistes või istudes? See, mängid seistes. Ütlen kohe, et ei, üllatavalt ei hakanud halb. See oligi siis mu küsimus, kus ma jõuda tahtsin. Seisad on ju ja siis sa ühekäega nad hoogu, nuppudega hüppad ja teed mingid trikke, mis iganes veel. Ja siis teise käega sa saad juhtida niimoodi eraldi. Sa saad muidugi kangiga ka teha seda, et jõnks seda liigutust, et sa saad ta kuskile suunata. Või siis lihtsalt nagu keerad seda pultist ja nagu sujuvalt kuidagi suunab. Ma üldiselt kasutasin nagu vist mõlemat segamini vastavalt olukorrale. Seda jõnksutamist on kiirem teha, kui seal nagu need vahemad on lühikesed. Aga jah, kuidagi üllatavalt hästi toimisse. Tundub, et ma pean nagu need tooriad korralikult läbi mängima. Ma tegin seal üldiselt ainult paari erinevat trikki ja hüppasin asjadest üle. Siis nagu sealt ju saabki kõik alguse. Jah. Ja siis see järel tulevad suured poisid ütled sulle näite trikki ja siis sa proovid kickflipi teha ja siis tegelikult naeravad sulle. Ei, ma pean natuke selgeks õppima, kuidas need grindid käivad ja kickflipid ja värgid. Ma tegin siia maani mingid ollisid ja nose grabe ja nollisid ja tail grabe ja sellised asja. Tüüpesin üle reelingu lihtsalt. Millest piisas, et pronksmedalit reeglina kätte saada? See tegelikult kõlab üllatavalt hästi. Ma olin ka meeldivalt üllatunud. Ta on ka mõnus, tuus. Võt, need olid minu mängud. Uuel nädalal uued mängud. Allan tuleb räägib, kui väga ta The Crew Motorfesti armastab. Mida ma unustasin öelda The Crew Motorfesti kohta on see, et tegin mingit sõitu. See oli mingi see narratiivi osa ka. Ja miski pärast ühe sõidu ajal üks tüüp lihtsalt konstantselt vatras kogu aeg. Nagu mõtlesin, et come on, ma tahaks lihtsalt sõita. Ma tahaks nagu keskenduda sõitmisele. Siin on hästi ilusad mäed. Mulle meeldib see lootus siin imekaunil Hawaii'l või kus iganes nad on. Äkki ta oli viimased aasta kodukontoris ja siis ta nagu tahtis lihtsalt tühjaks ennast rääkida. Sa ju oled ju kokku puutunud sellest inimestega. Jah. Aga see veits muutus töötuks. Head praegu meeldud või pärast oleks tundult veidram seda maininud. By the way! Keegi rääkis palju. Aga sellised olid selle nädala mängud. Enne veel, kui me uudeste juurde liigume, siis youtube.com/level1ee, seal on selline tore nupuke nagu join, sellele vajutus saate toetada meid, meie tegemisi, ligipääsu mustale saatele, Jeesus Kristus, ma unustasin eelmine nädal panna selle lõpuks ära. Kasutada meie lõustega mootsisid nii kunagi striimides kui ka videote all kommentaarides, kus juures, mida on harva kasutatud. Aga kõik need ilusad inimesed, kes seda võimalust juba kasutanud on ja nupule vajutanud, on Jutluste X, Rasmus, Mihkel, Kadri, Örü, Hanna, Tonisium, Rallih 007, Reio, Medved 42, Jumal 69 Lamao, Heiki, Karuonu, Snapster, Rein ja Liina. Aitäh teile! Aitäh teile! youtube.com/level1ee on koduks ka meie Starfieldi videole, mida võibolla tegime mitu korda. Ja siis, kes tahab meenutada seda, kuidas mängutöö Gran Turismo sõidust osa saada, siis te võite vaadata Andri õpetust. Ja, on. Ja selles mõttes, et see sõidus saab siiani osa võtta, aga mitte enam kvalifikatsioonidesse jõudes. Jah, te saate... Sa jääd viimaseks. Ma tean. Ma tegin mingi 4 ringi ja siis mõtlesin, et sellest piisab. No sa said vähemalt aja kirja 4 ringi, kes ma olen näinud kõrvalt, kuidas ka esimese 10 ringiga ei saa aega kirja. Seda kombitakse piire vaata. Tahetakse kiiret aega saada kirja. Siis läks hästi. Jah. Ja muidugi ärge unustage siis Super Mario Bros. Tornado Tag Team matchi vaadata, mis eelmisel mängutööl aset leidis. On hea asi, mida meenutada.
varsti ehk saab ka uue välja hõigata. Võibolla, võibolla. Level1.ee on veebi leht, kus leiate igasugust informatsiooni erinevate asjade kohta. Saate seal ka seda Starfieldi videot üles otsida. Manguteo.ee on tõenäoliselt praegu tunduvalt aktiivsem lehekül, kus on tunduvalt rohkem informatsiooni. See on jah see nali, et ma lugesin kokku palju mul erinevaid asju, põhiasju veel enne üritust või välja hõigata on ja siis mul öeldi, et jah, et Andri, kas sa saad aru, et see on mingi 2-3 asja päeva. Ei, no siis ongi hea, vaata, kogu aeg tuleb peale midagi. Ja keegi peab tegelema sellega. Ning mängud, mis kahe podcasti vahel ilmuvad. 26. september on see kuupäev, kui meieni jõuab Cyberpunk Phantom Liberty laiendus PC, PlayStation 5 ja Xbox Series XS-i peal. Mineko's Night Market PC ja Switchi peal ning Harvest Moon The Winds of Anthos absoluutselt kõige peal. Täna vaatasin Phantom Liberty mingit trailerit, väga ilus oli. Ma kuskilt lugesin, et on tegelikult ka põhiloo mingit gameplay mehaanikaid asju 21, ehk siis podcasti päeval tuleb see uuendus, mis teeb nagu selle põhimängu paremaks. Noh, nad tegid selle need uuendused muidugi koos selle laiendusega, need uuendused jõuvad nagu põhimängu ka, et sa ei tasuta, et ei pea ostma seda lisapakki selleks, et saada neid uusi asju. Okei. Aga kiidetakse hea minust mõlemat nii neid uuendusi kui seda Phantom Libertyt. Äkki jõuab üks hetk fotomoodis kaugemale. Nii 28. september Infinity Strash, Dragon Quest Adventure of Tai, PC, PlayStationit, Switch, Xboxit. Tuus. Oh boy, rääkides Xboxidest uudistes. Kas sa panid tähele, et Xbox võigimine Microsoft tegi väikse upsi? Midagi lekkis, jah. Ühesõnaga, kogu see kohtu case FTC-ga, mis neil oli, sest FTC kurtis, et Microsoft võtab Activision ära ja siis on kõik halvasti. No, sellega seoses jagati hästi palju erinevaid dokumente, juba siis, kui olid nagu see, et kohtuvaidlusest käisid, siis jagati neid dokumente, kus oli hästi palju sellist salastatud infot. Nüüd üks Microsofti töötajatest tuleb välja uploadis kogu selle info tulva kõik need dokumentid kuskile süsteemidesse üles, aga pani sinna need tsenseerimata versioonid. Ja siis kõige sellega avalikustati tahtmata hästi palju erinevaid asju. Alustame sellest, et need on muidugi plaanid, mis on sellised paari aasta tagused. Plaanid võivad olla muutunud, võibolla muutuvad nüüd, kui on nagu avalikus ette kistud, siis me pead mõtlema, et fuck, võibolla ei peaks seda tegema. Siis on mingit tagasi, siis saad kindlasti. Aga esimene asi näiteks uus Xbox Series X, mis oleks siis kaheterane silindri kujuga igat pidi tsipakene parem praegusest versioonist ja täielikult digitaalne. Kas sa mäletad, kunagi oli Mac Pro, mida ristiti ümber prügikastiks, mis oli ka silindri kujuline? Mac Pro, silindri. Ei, ma mäletan ainult seda juustukuredi ma riivi. Mac Pro, silindr. Nii, vaatame kohe järgi. What the fuck? Ai, Jeesus Kristus, see on tõesti prügikasti mõnd. See on mingi kohvimasi nagu laadi. Meil PFM-is olid need mõned ja neid toiti laua all prügikasti kõrval. Jesus fucking Christ, ma saan aru, miks. Eks siis põhimõtteliselt igasuguse silindrikujulise riistvara osas tuleb väga ettevaatlik olla, et see hakkaks prügikasti meenutama. Ma kujutan ette, kus koristajad üle põhtel võtab, aga miks siit ei tule midagi välja? Samal ajal su mingi renderdab midagi. Siis koos selle konsooliga või nagu sellega seotuvalt oli seal dokumentides välja toodud ka uus pult,
mis on põhimõtteliselt sama disainiga, on ju. Aga siis sisaldaks seda gyro aimingut, eks saad nagu puldiga sihtida, pulti liigutades, siis sul oleks haptiline tagasiside, sul oleks kõlar sees. Ma sain aru, et oleks vahetata vaku, et ei oleks nagu patareide peal see. Ja üldiselt siis midagi mingit nipet-näpet taaskord veel. Et siis põhimõtteliselt Microsoftil hakkab selle Duracelliga deal läbi saama või? Ma ei tea. No äkki see on mingi lihtsalt mingi siuke eliidi võtmes, sest see need on ka laetavad tegelikult, mitte patareidega. Päris palju neid asju, mis sa nimetasid, on ju tegelikult PlayStation 5 puldil juba olemas. Jah. Seda kindlasti. Eks kust on ideed tulevad, eks ole? Varasta parimatelt. Oleks nagu jabur mitte panna enda puldi sisse haptikat, kui konkurenti oma peetakse üheks parimaks puldiks seales. Tõsi. Ja siis Series X. Mis sain aru, et nad tahaksid Series S-i mingit värskendust ka, aga see ei oleks nagu nii kardinaalselt uuenduslik kui see Series X-i oma, et sul on nagu uus disain ja mingit kõrdima uus rohkem ketast. Okei. Aga see siis väidetavalt võiks ilmada järgmisel aastal või need koos pult ka siis hästi palju erinevaid mänge paljastati seal nimekirjas oli Dishonored 3 uus Doom oli varasemalt oleme rääkinud sellest Elder Scrolls Oblivioni remasterist seal hulgas nüüd on selles nimekirjas olnud ka Fallout 3 remaster mis see kuredi Ghost Something Tokyo Ghostwire Tokyo uus osa vist saaks tulla välja Indiana Jonesi mäng ma ei tea, tuleks lausa 3 võib olla eks siis Uncharted ja põhimõtteliselt ja. Okay. See võiks olla ju täitsa uus ja siis mingi seal oli veel see teema, et nad ootasid tol hetkel vähemalt, et Rockstar laseb välja Red Dead Redemption 2 next gen versiooni ja siis nad tahtsid seda saada endale kindlasti Game Passi vist siis seoses sellega, et nad Starfieldi edasi lükkasid, siis nad mingi hetk otsisid selle aasta alguseks vist nagu niisugust Game Passi natuke koha täidet või üleüldse nagu selle aasta jaoks ja siis käisid läbi mingid erinevad ideed ja erinevad muidugi rahanumbrid ka, et milliste mängudega täita ja kui palju nad oleksid nõus sellest maksma, et need mängud oleksid Game Passis day one siin on näiteks Star Wars Jedi Survivor, mille eest Microsoft oleks olnud nõus maksma 300 miljonit. Wow. Selleks, et nad saaks Day One Game Passi lihtsalt. Wow. Siis, kas on varem lekkinud neid summasid, mida makstaks te Day One asjad? Minust nagu, võibolla niimoodi näpu otsaga, aga nagu mitte sellises mahus kindlasti. Siin on nagu see suurus järguna tegelikult on ju, kui me räägime nagu mängude eelarvetest, siis põhimõtteliselt sellega sa suudad enam vähem oma eelarve ära katta, et seda Day One lisad Game Passi. Jah. Me jõuame veel Game Passist natuke rääkida ühes teises kontekstis, aga siin natukene annab seda nii-öelda seda täpselt samamoodi, et sa saad seda mahtu hinnata ja võibolla ka saad seda hinnata kuivõrd kuidas mänge hinnatakse enne seda, kui nad ilmanud on Suicide Squad näiteks, mis pole ilmanud 250 miljonit oleks nõus maksma. Mortal Kombat 1 on samamoodi 250 Lego Star Wars The Skywalker saaga oleks näiteks 35 see okay. Hea nunnu mäng. Dying Light 2 50 miljonit. See on siis Day One. Day One, jätka okay. Täpselt sama eest. Ja siis arva palju Baldur's Gate 3 oleks. No ma arvan, et vähem kui 300 miljonit, ma arvan, et äkki seal siuke 80 miljonit või? Viis. Sellepärast, et... Siin... Exceli peal mõned tüübid arvasid, et Baldur's Gate 3 on 5 miljonit väärt. Jah, sest tegelikult ega väga keegi ei teadnud, et see tagasiside on selline, nagu ta tegelikult tuleb. Sest te tead, tegelikult Baldur's Gate ju ka see näiteks, kuidas sina seda hakkasid mängima, kas enne selle mängu ilmu, mis oleksid öelnud, et sa hakkad seda mängima? Ei, mul ei olnud ka nagu sõukest plaani, jah. Et see nagu...
vaikselt ootamatult tekkis. Okay. Et noh, et kuna seda haipi nagu ei olnud, siis on veits lihtne vaadata. 5 miljoni nagu, mis on mingi kuredi. Ja mõtta, kui nad nagu oleksid selle diiliga käpp olnud ja siis on ja, nagu... Ja siis tuleb see, mis tuleb. Aga kus juures, no tegelikult sa ei saa seda Rocket League'iga näiteks võrrelda, sest vaata Rocket League ju saigi ju väidetlevalt edukaks ainult tänu sellele, et ta tuli Day One PlayStation Plusse. Mm-hmm. Sest et nagu muidu ma arvan, et sellest oleks lihtsalt kaarega üle vaadatud, aga sealt sai ju see haipi alguse. Jah, nii ta on. Kuigi jah, siin need mängud ei vaja vist Game Passit haipi saada. Jah, jah, kõige kindlasti. Üks asi, mis veel oli siin nendes dokumentides, oli see, et no hästi palju lekitati erinevaid firmasiseseid meile, siis seal Phil Spencer unistas tulevikust, kus Microsoft ostaks ära näiteks Nintendo või Valve. Ja siis selle peale hakati jagama uuesti seda lugu, kuidas Microsoft tahtis kunagi Nintendo 64 ajal Nintendo ära osta ja siis käisid vist koha peal ka ja siis nad naerdi välja nagu konkreetselt lihtsalt naerdi näkku neile Ja semmoselt nagu kui neil praegu on või noh olid nii suured kohtukeissid selle Activision Blizzardi ära ostmis sooviga mõtle, mis siis veel oleks tulnud, kui nad nagu päriselt tahaksid Nintendo või Valve omamisega edasi minna. Ja siis Sest juba. See on ju... Hakkab aina happumaks muutuma. See on ju monopol. Enne oli see, et nojah, mis siis vaata Call of Duty't võibolla enam 15 aasta pärast PlayStationi peal ei ole. Huvitav äkki 15 aasta pärast ei mängigi enam seda mängu keegi. Kõige noh, vaevalt see on Call of Duty. See on umbrohi. Jah. Ja, aga jah, hästi, hästi huvitav nädal on olnud meelda, et Microsofti jaoks ei ole nii huvitav olnud. Aga see on nagu igakord lahe, kui mingisugused juksed asjad lekivad, sest et see näitab minu mõelest seda, kuidas ka nagu nii kõrgel olevat inimeste jaoks on kõik tegelikult mäng. Mm-hmm. Eks siis nagu, et tahaks Nintendo ära osta? Ma olen tegelikult seda kunagi proovinud. Pohkui, proovime veel. Või nagu... Et kui nagu me mängime siin, et korraldaks mänguüritust, siis on nagu ostaks pool maailma ära. Lahe. Oi, blää. Sõike jah, tavakasutajaks sõike päris põnev pilguheit kardina taha nii-öelda. Mm-hmm. 2028 teoreetiline ajaaken, kus võiks ilmuda järgmise generatsiooni konsool. Järgmise generatsiooni Xboxis. 2028. Jah. Aga see... Vist on nagu varem ka läbi käinud see ajaken, siis kui nad suvel PlayStation 5-ga seoses, see on ka nagu umbes samamoodi nendes dokumentides, aga see oli nagu nii-öelda prognoos nende poole. Aga praegu on 2023, ma ei tea. Viis aastat, veel. Kuus aastat. Ka tegi... Ja nüüd, ma ise ma arvan, et me selleks ajaks oleme jõudnud sellisesse punkti, kus nagu riistvara kui selline enam ei oma nii palju tähtsus kui pigem see neti kiirus, mille sa kätte saad. Siin on ka vist see teema, et nad tahaksid aina rohkem kasutada seda enda pilvejõudlust ära konsooli puhul, et eks näis. Ja. Vot siis. Huvitav. Phil Spencer ütles, ja ma ei mitsi tõlkida seda eesti keelda, aga we've seen the conversation around old emails and documents. It is hard to see our team's work shared in this way because so much has changed and there's so much to be excited about right now and in the future. We will share the real plans when we are ready. See kõlab nagu mingisugune piirkitte Susanne Hundi vastus, kui tuleb välja, et mingisuguse mehe kelle keppis kuskil. Kui sa valetad, et hea, see pranna meest panin. miks seda, ei, see oli ainult nali. Miks seda vana asja meelde ikka tuletada? Praegu on ju uued tuuled. Ma loodan, et teie suhe ainult saab tugevamaks selle najal, et ma ütlesin, et ma panen sun meest. Tegites tema kohta ei julga avalikult rääkida, on pärast jõuad ka kohtusse. Mhm. Ah jah, mingi tüüp just ütles, et oli just kohtus. Mm-hmm. Uue teise aastme kohtus. Õnneks meie podcasti kuulata. See oli nali. For legal reasons, that's a joke. Jah. Mm-hmm. Aga... Tegelikult kuulatakse küll. Mis, jah. Ta on kohtus ära märkida. Tegelikult meil on mõned kuulajad siis. Mis ei ole nali, on Unity plaanid. Mängumootor Unity täpselt samamoodi
oli ka hästi... Enne kui sa nüüd hakkad kogu seda kammajad proovima kirjeldada, siis ma ütlen ära, et kõige värskem info selle kohta on see, et nad nüüd ütlesid, et nad saavad oma peast aru ja nad tahavad tuua sisse muutusi. Ja nad minu eest on mitu korda öelnud, et pidanud selgitama ja vabandama ja jumale eest, mida veel tegema. Eks siis... Mida Unity siis põhimõtteliselt tegi oli see, et nad tahavad rakendama hakata installimismaksu, mis siis tähendab seda ka tagasi ulatuvalt, ehk siis vastavalt sellele, kui populaarseks sinu mäng on osutunud, hakkad sina maksma protsenti sellest mängumootori kasutamises siis sellisel juhul. Ja seal nii palju kui mina sellest taustas sain aru, et see maksesüsteem ei olnudki kõige hullem, vaid probleemi ajendas see, kuidas seda hakatakse kontrollima ja mis moodi seda tagasi ulatuvalt hakatakse kontrollima. Seal oli hästi palju segadust ja ühesõnaga see maks, see nende otsus puudutaks umbes, ma ei tea, 10% kogu Unity kasutuskonnast või noh, nagu kogu seda kõiki neid mänge, mis on Unity peal tehtud, et ilmselgelt mida edukam sa oled, siis seda rohkem see siin puudutab. Aga osa sellest põhineb muidugi sellest kriitikast põhineb selles, et kunagi paar aastat tagasi oli neil ka mingi kamma jaa sellega, mitte nagu maksustamisega, ka mingi suuke reeglite muutamisega ja siis nad ütlesid, et me hakkame enda seda kasutaja tingimusi GitHubi panema, et siis te näete, et saate vaadata neid vanu versioone ja mingi suuks, et need on alati nähtavad ja siis nad kustutasid vaikselt need rääselt. Seal ka teine see oli see, et näiteks kõik need Unity tegevjuht on minu mõelest üks enim mängutööstuses raha teenivaid tegevjuhte ja tema on nüüd viimase aasta jooksul väga palju aktsiaid maha müünud. Mehe nimi on John Ricciardiello, ma ei tea, kas, kuidas see korrektne hääldamine on. Ta aga... isegi vist ei vääri seda korrektset hääldus. Vahet ei ole. See on aga mingi 50, üle 50 000 aktsia vist nüüd selle aasta jooksul. Viimalt oli 2000, ma vaatasin. See just värskelt enne seda, kui nad selle kuulutuse teatavaks tegid. Ricciardiello oli muidugi kunagi ka EA tegevjuht siis, kui see kompani valiti Ameerika halvimaks 2 aastat järjest vist seda üks äge idee, mis tal oli. Kas äkki tema all vist tuligi need kuredima EA ja need FIFA kuredima lootboxid ja mis iganes veel? Me hakka kontrollima. Tundub tema idee. Aga üks idee, mis tal oli, oli see, et paneme kõik nagu maksu olla ala stiilis näiteks mängid Battlefieldi, tahad reloadida dollar. Ja mulle hea idee. Ja siis mingi eelmisel aastal, üle eelmisel aastal Unitel on mingi eraldi versioon, kus saad nagu kasutada mängudes reklaame. Minu hees on mingi viis, kuidas mängudes raha tegemissüsteem lisada või noh, kuidas saada mängudest raha tagasi. Ja siis Johnny Boy ütles, et arendajad, kes ei kasuta seda, on fucking idiootid. See siis käib konkreetsemalt mobiilimängude kohta ilmselt, jah? Ma ei tea. Okay. Ma sellest konkreetselt detailidega ma tean, et see case oli. Mängudes reklaamide sisse toomine, see on ju pigem mobiilimängude teema. Ma ei tea, mitte ühtegi teise platformi mängu, kus seda kasutatakse. Vähemalt ei tule nagu mitte ühtegi näidat mängu. Aga kui sa saaksid selle panna üks kõik, millises mängus, seda enam. Seda vähem idioot sa oleksid. Eks siis põhimõtteliselt... Battlefieldis saad relva laadides, pead 20 sekundit reklaami vaatama. Ja, uus versioon. Palju parem kui maksmine. Ühesõnaga, see maks oleks siis sõltuks muidugi sellest, et palju su mängu all on laaditud, palju mingid kuridi terminid veel ja siis oleks kuskil 20 senti ja midagi sinna kanti. Mis tegelikult ei tundu nagu suur summa. Jah. Kui sa ei mõtle selle peale. Jah, aga nagu tagasi ulatuvad. tagasi ulatuvad teema. Siis on natukene nutune, kui sa oled mingi ekstra super hiti Unitys valmis saanud. Nagu mitmed Nintendo mängud on tehtud Unity peale. Ala mingid Pokemonid. Võibolla kasseeriks sealt päris kenakese kopik. See oli mingi Valheim on Unity peale tehtud ja igast hästi palju mängud on. DayZ vist oli ka Unity mootor minu mõelest. Ei tea.
teisi vaatame. Igatahes seal oli hästi palju segadust ka sellega, et kes seda nagu jälgib, et palju seda on alla laaditud algselt unitid, et jah, et meil on ärge muretsega, meil on head süsteemid ja siis ilem ütles, et okei, teie ise hakkate ütlema meile, raporteerime seda ja siis oli küsimus selle puhul, et kas iga alla laadimine maksab, et ala sa ostad selle mängu, laed alla, kustud ära, laed alla kustud ära, laed alla, et siis kas see nagu kui sa tahad peedistada mingil haigel põhjusel seda arendaja, et kas saad põhimõtteliselt pankrotti viia selle kohta anti ka, et jah, meil on süsteemid olemas, kuidas seda jälgida siis küsiti, et kui sul on Game Passis mäng kas see on nagu eraldi teema ja siis vahepeal vist oli mingi see ei olnud vist Unity ametlik enda ametlik nagu see väide aga mingi Unity töötaja väide minu mõelest oli et see saakab Microsoft hakkab maksma selle eest mis on eriti loll mis oleks muidugi väga lahe mis oleks päris huvitav jah, et kulge et me nüüd otsustasime, et te olete meile võlgu see on nagu see, et on kui see mingisugune üks lätakast, kes tegi Facebooki ja Google'ile mingi 3-4 aasta jooksul arveid ja siis suutis mingi 5-6 miljonit niimoodi kasseerida et lihtsalt, et nagu, et maksa mulle ühesõnaga, see on hästi suur clusterfuck 18. septembril kirjutati Twitterisse we have heard you, we apologize for the confusion and anger the runtime fee policy we announced on Tuesday caused. We are listening, talking to our team members, community, customers and partners and will be making changes to the policy. We will share an update in a couple of days. Thank you for your honest and critical feedback. Mis muidugi paljusid ei rahulda ja jätkuvalt nagu see kahju, maine kahju, mis Unity endale tegi on nagu ikka rets. Hästi paljud arendajad on pettunud ja hästi paljud on otsustanud mitte kasutada enda mängumootorit, kolida ümber, oodata veel siis neid sõnumid ära enne, kui nad midagi teevad enda mängudega ja nii edasi. Ma selles mõttes, et inimikul tasandil saan väga hästi aru, sest et kui sul nagu tõesti sina arendajana ei saa usaldada enam seda ettevõtet, kelle mängumootorit sa kasutad, mis nagu praegu see on isegi siis, kui nad põhimõtteliselt ütled, et jah, sorry, me ei muuda mitte midagi, no, siis tegelikult nagu usaldus on kadunud. Jah, totaalselt. See on lausa nii hästi võeti vastu see, et üks Unity enda töötaja tegi firma suunas tapmisähvardusi. Mis nad panid enda kontori mingiks paariks päevaks kinni. Kontoriid. No jah. Hästi läheb. Head otsused. Ja sellest mõnusad. Kõigest võidab Epic Games. Ja teised mootorid. Ma vaatasin, Godot on üks, Jeesus, oota, mis kuredi, mingi mootor oli veel. Terraria arendaja kirjutas mingi suht iljuti, et anname erinevatele mängumootoritele mingi $100,000 ja siis mingi igakuise, ma ei tea, tuhandese annetuse lootes, et nemad ka muidugi sellisteks sita peadeks ei osutse loetlim, kas see mängumootor, mis just mainis, kas see on see piksegraafika põhiline asi või? Ma arvan, et sa mõtled mingit RPG makerit, mingi sukkest asja Godot on ikka sõike päris asja okay. Ma kunagi mingi aeg uurisin rohkem seda teemat, et kus, mis moodi mille jaoks mingi mootor hea on ja mille jaoks mitte, aga siis ma sain aru, et minu valdkonnas on ikkagi Unreal Engine ainus asja. Minu valdkonnas on ainult Super Mario Maker. Kah mängumootor. See on väga hea mängumootor. Kõik on hästi Super Mario mängumootor. Okei, ilma superita vist oli pealkirja. Ma pidin teisi vaatama. Control engine. Lihti muusika. Kus isegi leia, siis ma arvan, et meil järgmises saates öeldakse. Ma arvan, et neil on mingi oma mootor. Okei. Pakun. Mis põhine mingil muul asjal, mis neil oli. Aga mitte Unitil. Toi. Käime kiirelt üle sellised väiksemad uudised ka, nagu näiteks eelmainitud Nintendo Direct, kus oli siis F-Zero 99 üks ägedamatest asjadest. Mario versus Donkey Kong saab uus versiooni. See on siis kunagi need Game Boy Advance mäng.
mis jõuab meieni 16. veebruaril 2024. siis näidati veel need on mingid suvalised asjad. Jeesus Kristus. Super Mario RPG näidat uuesti. Another Code Recollection, mis teeb siis DS-i ja Johai Tito. Kus kohas see teine ilmus? Seda ma ei tea. Äkki mõlemad olid DS-i peal. Kret, pean kontrollima. Ühesõnaga, kollektsioon DS-i ja Wii mängudest. Jah, võt, täpselt. Another Code. Siuke huvitav sari. Mis tundub ka päris huvitav Princess Peach Showtime, see on siis Princess Peachi mäng, mis varasemalt välja kuulutati, see sai nüüd nime ja ilmus kuupäeva, mis on 22 märts 2024 kõik konsoolid saavad kuigi see kuulutati Nintendo Directis välja siis Tomb Raider 1-3 remastered kollektsiooni Need on siis need algsed mängud. Need kõige esimesed, jah. Okay. Need PS1 aegsed kolmnurksed püstidega. Kas see disside jäävad ikka kolmnurkseks? Ei, nüüd on ümarad. Aga sa saad panna ka selle kolmnurksete dissidega versiooni. Okay. See on seal nupuke vaata, mis vahetab graafika uue ja vana vastu. Juba meeldib. Silma pilgutusega. Ei, siis ei pea pilgutama. Ei pea seda ka pilgutama, jah. Näed, siis aga siis sa näed lihtsalt, kuidas see vahetub. Ei, aga kui sa pilgutad, aga... siis sa nagu ei näe. Aga sa tahadki ju näha. näita mulle Laura. Trombone Champ toodi Switchi peale, see on see eelmise aasta meemi mäng, kus sa tromboniga mängid. That's about it. Okay. Uus kontra kuulutate välja. Või noh, õigemini. Reimagining esimesest osast vist. Way Forward peaks seda tegema. Mis nägid uus välja. Ja üks asja oli veel, ma tean. No siin on hästi palju muid asju ka muidugi. Aga paljud on sellised anime teemad. Dave the Diver tuleb Switchi peale. Seda ma soovitan väga. Mm-hmm. 26 oktober. See on siuke Switchi mäng ka. Mm-hmm. Ja Paper Mario The Thousand Year Door saab ka nii-öelda remasteri remake'i. See on siis Gamecube'i mäng, mis järelturul on üpriski kallis, kui Gamecube'il osta. Mm. Nii et nüüd õnneks tuleb väike siuke leevendus sellele probleemile. Ning veel mängu nii-öelda ülekannetest, siis State of Play oli ka. Seal tutvustati üldiselt selliseid juba välja kurutatud asju, aga Baby Steps oli siuke naljakas asi sellelt, mis ta on kuridi, Getting Over It With Fucking... Mis selle tüübine oli, me oli sellelt samalt. Bennett Foddy, sama tüübi uus mäng PlayStation peal, kus sa liigutad tüübi erinevaid jäsemid erinevate nuppudega. Mingi oktotähed ja mingit sama põhimõttega on ju. No jah. Kopp oli ka vist selle sama tüübi vaame. Okei, kopp oli lahe. Mm-hmm. Ma olen jõudnud lõpuni, aga ma jooksin ja. Kogu aeg spagaadis. Ja, ongi kopi arendaja see tüüp. Nii et nüüd eks siis tead, mida oodata. Mm-hmm. Mingi Ghostbustersi VR mäng kuulutati välja. Näidati natukene Resident Evil 4 VR versiooni. Resident Evil 4 DLC avalikustati Separate Ways, kus on siis Ada Wong peategelaseks. Natuke näidati seda Ubisofti avatari mängu, mis näeb välja holy fuck kui geneeriline. Jeesus Kristus. Kuidagi mingis viimases PlayStationi traileris, mis ma nägin, et ma ülekandes kasutasin, siis seal oli ka avatari mängu mingi klipp ja siis mõtlesin küll, et nagu et kas Ubisoft mängu maksab? See on lihtsalt, jätkuvalt, see on lihtsalt selleks, et nagu onada selle džungli graafika peale. See on nagu, kui sa tahad teha mingit asja, mis tutvustaks või nagu demonstreeriks, kui äge su konsool on ja kui äge su graafikamootor on, siis sa paned sinna mingi džungli levele. Aga see tuleneb minu mõelest Crysisest. Sest vaata hästi pikalt ju Crysist kasutati selle jaoks, et benchmarkida mänge. Siis seal on see džungli levelid ja see asja. Sul on hästi palju mingid erinevaid põõsaid ja puid ja kõik lehti. Kõik liigub ja kõik ja kõik liigub. Oh, vaata kui alive it is. Nii yeah. Põnev. Ja siis on mingisugused sinised tüübid, kes nagu ei näe üldse elutruud välja. Ei näe. Mm. Aga teenivad roppu pappi.
Jah, ise oleme süüdi selles, et meil suuksid asju tehakse. Seda küll, Ghostrunner 2 demo on väljas, saab proovida. Mingid uusi PlayStationi neid värve kuulutati välja. Helldivers lükkati uude aastasse, näeb ilgelt igav välja. Ja Foamstarsi beta tuleb varsti. Final Fantasy 7 Rebirthi näidati seal. Cloud sõidab mingi Segwayga ringi ja... Cool. Ei, siukset no toredad asju. No jah. Veel edasi lükkamistest või 2024. Aastast siis Hades 2 lükkus sinna uude aastasse. Jumal no tänatud, sest see aasta on nii pekkis juba mängudega, ma ei jõua midagi lõpetada, sest kogu aeg tuleb uus asju peale. Esimese osa näel ei ole vaja midagi tõestada, et nad võivad ilmust rahus edasi seda arendada. Ma arvan ka, jah. Siis väidetavalt jõuab PC peale millalgi lähitulevikus Horizon Forbidden West Complete Edition. Toogu Gran Turismo arvuti peale. Ja siis vahepeal näidati uut iPhone'i ka, iPhone 15, mis Apple'i arvates saab olema ilge hit gamerite seas, sellepärast, et sinna tuuakse Resident Evil 4, Resident Evil Village, Death Stranding, Assassin's Creed Mirage, nagu päris mängud tuuakse sinna. Kas sa kujutad ennast ette mobiili peal üldse asju mängimas? Why the fuck would I do that? Aga sa saad vähemalt telefoni USB-C-ga nüüd laadida. Yeah boy! Ja see konsool. See konsool on grammi võrra kergem kui eelmine. Damn! Jah. Jopp, Antonio. Ma ei saa aru, miks. Miks? Miks on vaja? Miks on vaja igal aastal tuua? Eriti kui sul need uuendused on nii väiksed. Mhm. Ah ja siia ma lõppu jätsin siis sellise asja. GTA 6 News, Leaks, Discussions and More konto Twitteris. Hashtag Grand Theft Auto 6 will feature pronouns. Midagi teile. According to the YouTuber Neptune Blitz, Rockstar tends to feature the new pronoun system so all players feel comfortable playing their new game. Aitäh. Ja, pakun, et see on multiplayeris. Sest ei meegiks sensi, kui see oleks single player. Kui selles, mida rohkem me peame ootama GTA 6, seda enam ma hakkan arvama, et see ei saa olema hea mäng. Ma kuidagi ma ei usu seda enam. Ma ei tea, mul on selline tunne, et nagu me oleme sellest GTA... tegelikult ma ei saa öelda sellepärast, et kui GTA 6 ilmub, siis on me kõik mängime seda, see on garanteeritud mega hit, mis lihtsalt ja toob raha sisse ja. Aga nagu lihtsalt seda maagiat ei ole seal ja, mille Rockstar Games on GTA 5 ära tapnud, sest ma ei viitsi lihtsalt mängida seda aga mängu ta on nagu nüüd 10 aastat hiljem seda ära tapnud, aga mäletad seda ja, kui GTA 5 tuli välja 10 aastat tagasi. Mm-hmm. Just jagasin Leveli Discordis ka seda pilti, kus me olime see lahead auto ja siis sellise PlayStation 3 GTA 5 käes. Mm-hmm. Et siis kas siis on ka selles, et me oleme ise vanemaks jäänud või nagu mängutööstus on nii palju muutunud selle 10 aastaga, siis kuidagi ma ei näe enam GTA 6 seal kohta selles. Mm-hmm. Ja see kuidagi see, mida GTA 5 tegi ja mis sellest nüüd saanud on, see kuidagi nagu See on nagu põhimõtteliselt midagi sarnast, et sul on siuke 12. Klassi lõpp ja siis sul on nagu mingi hästi lahe klassi kaasane. Nagu siuke nagu edukas, ilus, andekas saab kõige hästi läbi. Mõtlesin, et see, kes kogu aeg on pilves, on nagu jee! Ei, ta on nagu siuke, et kelle puhul kõik nagu teavad, et tema saab edukaks ja siis sa 10 aastat hiljem lähed Viljandisse ja siis näed teda Maximas tööl ja siis sa küsid, mis juhtus? Ja siis ta ütleb, elu. Aa. Okei. Okay. Aga sina ikka, et sa nagu semmast, et sa unustad selle mälupildi ära ja siis tegelikult sa viid iga kord, kui sa mõtled temast, siis sa mõtled selle sama selle 10 aasta tagus aja peale, kus sa olid seal selle suure musta auto ees, siis Ei no see, kõrkes. Lihtsalt jah, ajad on muutunud. Mm-hmm.
nagu ma arvan, et mängutööstus on ka muutunud. No, me oleme ju seda nii-öelda hiiglaslikku leket näinud GTA 6 neid videoid ja värke. Jah, see on arenduses olev prototüüp, aga nagu sa saad mingi vibe, saad sealt kätte ja see vibe oli suht GTA 5. Mm-hmm. Ja siis nagu GTA 5 on 10 aastat vana. Ma tahan midagi uut. Mm-hmm. Aga eks näis, äkki selle on hästi cool lugu ja siis see paneb unustama kõik muu. Ja siis sa hakkad lootma, et tulevad loopõhised lisapakid, jah? Ai, seda ei. Seda, ma arvan, et sellega on kõik leppinud, et sealt ei tule mitte midagi. No ballad for anyone. Not gay Tony or anyone else. No jah. Ok, need olid uudised. Vaatame ka mingit... Like a Dragon Infinite Wealthi sai uued trailerid. See ei ole uudis, aga ma vaatasin läbi ja need olid hästi tuusad. No jah. Mm-hmm. Nagu eelmisel aastal, Jesus Christ, ei olnud, eelmine nädal oli see. Eelmisel nädalal rääkisin, et vaatasin Netflixis One Piece, vaatasin esimese osa läbi. Nüüd vaatasin kõik osad läbi ja see oli täitsa tore. Tore. Mm-hmm. Aga no, kas sa siis jääd oma lause juurde, et need, kes pole... animega kursis, need tegelikult ei peaks vaatama seda ära. Ei, kas ma ütlesin seda? Ma ei mäleta üldse, mida ma olen öelnud. Midagi ütlesid sellist, et ilmselt su saab raske olema, kui sa pole selle ei, nagu... lihtsalt, et nagu absoluutselt iga adaptsiooniga on sul see case, et kui sa oled selle algmaterjaliga tuttav, siis sul on lihtsalt nagu ägedam vaatamine või noh, nagu sa oled rohkem investeeritud sellepärast, et sa vaatad, et kuidas seda on, kas see on nagu üks ühele toodud, millised on need muudatused, millised on need nagu tegelased siin versioonis versus nagu algversioonis. Eks siis tuleb selline lisa level tuleb sinna peale. Ja. Okay. Et see töötab ikka esmakordsele vaatele ka, ma arvan. Ma usun, ma tooks julgeks uskuda. Sest nad seletavad päris hästi lahti, aga tegelikult see esimesed, just see põhineb nüüd esimesel 10-11 raamatul äkki või? Manga versioonil siis seal ei ole see lugu eriti keeruline okay. Et see on nagu lihtsasti jälgitav et ta siis läheb alles keeruliseks ja? No jah, mitte et ta päris keeruliseks läheks, aga no keerulisemaks või okay. Nad hakkavad rohkem seletama seal et siin need taustalood on võrdlemisi lihtsakoelised kuidas nagu nende tegelaste minevik oli ja need asi Tavai. Mm. Et seal mingid muudad, see on tehtud, need on päris sellised huvitavad. Seal kohati on mingid sellised seksioone, kus tõesti tuleb see nii-öelda cringe sisse, aga see on nagu sellepärast, et hästi raske on teatud elemente live actionisse üle tuua, kui sul on nagu mingi sellise noh, koomikse leheküljelt, ma ei tea, teed 100 saltot ära tõepoolest, aga need ei kandu hästi üle nii-öelda teleka ekraanile. Eks siis nagu see 100 saltot on nagu üks lehekülg versus siis? 100 saltot on mingi 10 lehekülge, just terve peatükk reisk. Okei. Okay. Okay. Ühe sõnaga, jah. Mm-hmm. Aga ma ei tea. Piisavalt fun. Minu mõelest on seal küll seda lust ja seiklust ja sellest head vaatamisrõõmu. Et ma olen nagu vaatasin seda huviga, mitte ei olnud selline, et fine, ma olen nüüd episood 5 €, eks ma siis vaatan lõpuni. Ma olin okay. Pigem nii kui sõike, et ta või paname järgmise veel. Paname veel ühe. Et jah, pigem soovitan. Okei. Okay. Cool. Kui sul ole midagi, siis... Tulge mängu tööle, oske pileteid. Jah. Programmi tuleb veel palju lisa, mangutoo.ee. Mm-hmm. Ja alguses on reklaam ka nii kui nii. Jah, siis ongi, sa võtad kokku vaata ja, selle. Jah. Mm-hmm. Tulge mängu teile. It's a full circle once again. Davai, tšau. Tšau.